Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan endang sayau ke kitai, Tuhan endang amat-amat pengasih. Menyadi dalam Kristus, terima kasih laban udah subscribe, udah like tauka share video tu ngagai orang bukai. Tuhan memberkati pengawa kita. Pia mega Tuhan memberkati pengawa orang iya ke beriman, orang iya ke percaya ngagai iya. Pengawa Tuhan tu mayuh macham. Semua kitai nemu nya. Terima kasih. Nyadi awak ke sekali tu kitai ninga tajuk ke debai aku iya nya rega ti patut dibayar nitihka Jesus. Rega ti patut dibayar nitihka Jesus. Nyadi semua kitai ti percaya enda tau enda nemu rega nya. Menyadi dalam Kristus, taja pan aku madah baka nya kitai enda ulih membalas budi Tuhan. Enggau penegal diri empu, enggau pemanah diri empu, enggau ngena utai kemisi kitai, kitai ka membalas budi Tuhan. Enda ulih laban utai tu kitai nemu menyadi dalam Kristus. Jesus mati ke nuan enggau aku, lalu Iya meli nuan ngena darah Iya. Ukai ngena pirak, ukai ngena emas, ku iya dia. Pia mega ukai ngena duit bebeli ke utai beza nya. Enti Iya meli kitai ngena darah Iya ti tuchi, bertapa, bertapa nyadi dalam Kristus kitai nemu nya, nuan enggau aku amat amat berega ba mata Tuhan. Besai nilai kitai tu depan Tuhan. Amen. Nyadi, kitai enda tau enda nemu munyi ku aku tadi, rega ti patut dibayar kitai nitihka Jesus. Nyadi aram kitai meda ba Luke ba 14 ayat 25 datai 33. Enti kitai deka nyadi murid Jesus, ya. Start ari ayat 25. Nyadi sekali, mayuh amat orang bejalai enggau iya. Iya nguing lalu bejaku ngagai sida, Barang sapa datai ngagai aku lalu enda lebih agi rinduka aku ari iya ke rinduka apai iya, indai, bini enggau anak, menyadi lelaki enggau menyadi indu, indah seput iya empu, enda tau nyadi murid aku. Barang sapa enda ngesan regang diri empu lalu nitihka aku, enda tau nyadi murid aku. Laban sapa ari bala kita deka ngaga sebuah menara enda dulu ngira ungkus utai nya ngambi iya nemu sekalika iya bisi duit kena nembuka pengawa nya. Ngaika lebuh batu pemun udah didudukka, iya enda tetembuka pengawa nya lalu semua orang ke meda nya deka ngeleseka iya. Munyi tu ngemunka ngemunka pengawa ulih tang nembuka pengawa enda ulih. Ya. Tauka sapa raja ke deka nyerang raja siko enda dulu duduk lalu ngira enti iya ulih ngalahka 20,000 iko soldadu munsuh ngena sepuluh iko soldadu iya empu. Enti enda ulih iya deka ngasuh bala seruan iya betemu enggau raja nya lebuh iya agi jauh. Lalu mai iya bebaik. Nya alai baka nya mega kita, ku Tuhan. Nadai siko kita tau nyadi murid aku enti kita enda ngelekaka semua reta tengkira kita. Enti kita enda ngelekaka semua reta tengkira kita. Menyadi dalam Kristus. Nyadi nombor satu, kitai ke deka nitihka singkang Tuhan, nitihka jaku Tuhan, nitihka Jesus ku kitai. Dinga manah-manah. Nombor satu, kitai meda ba ayat 26. Barang sapa datai ngagai aku lalu enda lebih agi rinduka aku ari iya ke rinduka apai, indai, bini enggau anak, menyadi lelaki enggau menyadi indu. Indah seput iya empu enda tau nyadi murid aku. Mereti kitai. Menyadi lelaki enggau menyadi indu indah seput iya empu enda tau nyadi murid aku. Excuse kitai meda tadi ba ayat 26. Rega. ti patut au ditemu kitai lebuh kitai nitihka Jesus menyadi dalam Kristus ti kitai merening tu baru. Dinga ka aja jaku Tuhan kitai udah nemu rega nya baka ni. Legi ku madah kitai. Nyadi ba ayat 26 ditu iya madah pasal rindu. Ya, pasal rindu. Menyadi dalam Kristus. Rindu tu reti iya ukai semina nuan sayau, kasih, taluk tang kelebih agi nyadi piring ti idup. Enti nuan nyadi piring ti idup ti nyenangka ati Tuhan, reti nya nuan udah berbuah. Agi ingat John bab 15 ayat 16? Aku milih nuan ngambi nuan bebuah. Reti nya nuan ngenyenangka ati Tuhan, nuan udah berbuah. Tuhan gaga. Pengawa Tuhan digaga dikereja ke nengah nuan. Lalu semua utai nyadi magang nitih ke atur Roh Kudus. Amen. Semina orang ke bebuah dalam Tuhan aja munyi ku aku tu tadi ulih ngenyenangka ati Tuhan. Laban lebuh tu ngenyenangka ati Tuhan tu menyadi dalam Kristus, tua enda tau enda pengabis ati. Tua enda tau enda pengabis runding, lalu tua enda tau enda pengabis semengat. Aram kitai meratika ba Matthew bab 22 ayat 37 datai ke 40. Rindu ok. Enda tau enda rindu ngagai pangan diri. Nyadi ditu iya madah, ko Jesus bejako ngagai iya, Rindu ok. Rindu ke Tuhan Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan. Tu pesan ti keterubah sereta pemadu besai. Lalu pesan ti kedua nya sebaka enggau nya iya nya rinduka pangan nuan baka nuan ke rinduka diri empu. Semua adat enggau ajar sida nabi beduduk ba pesan dua iti tu, pengabis ati, pengabis semengat. Pengabis runding. Rindu ke pangan diri baka nuan nama ke ditu rindu ke diri empu. Semua adat duduk beduduk ba pesan dua iti tu. Menyadi dalam Kristus kitai meratika enggau manah au ba dalam ayat 26 tu tadi madah rindu. Tu pasal nitihka Jesus. Bedau disebut rega iya baka ni gaya. Ukai semina nuan ukai semina nuan nyebut rindu aja tang enda tau enda dikereja ke pengawa ti mandang ke nuan nang sigi amat rindu ke Jesus. Amen. Nya mah aku madah ba ditu tadi iya nya enti ku Tuhan Enti nuan rinduka apai indai nuan, bini nuan, anak nuan, menyadi lelaki enggau menyadi indu, indah seput nuan empu, enda tau nyadi murid aku. Reti nya, lebuh kitai madahka kitai sayauka Tuhan, tang ati tua udah dempu utai bukai, reti nya tua bechiping. Begetu aja prinsip iya. Nama-nama utai. ti ba dalam ati nuan. Nama-nama aja utai, lebuh utai nya diutamaka nuan, ngelui ari nuan mengutamakan Jesus, nya reti iya berjiping. Chunto iya, nuan ngembuan kereta, nuan ngembuan duit, nuan ngembuan rumah. Ati nuan ba utai bansa nya. Ka utai nya berekat Tuhan, ka utai nya pemeri dunya, tang lebuh prinsip nuan mengutamakan utai nya tadi, Jesus nyadi nemu dua, nya reti iya bechiping. Amen. Bechiping. Nuan ngembuan Tuhan lalu nuan ngembuan utai ke ka nuan. Nuan ka dua-dua sekali enda ulih. Laban kitai enda tau enda milih siku. Nadai siku re betuan ke dua iku. Tang, enti enda pia, iya deka membenci siku lalu sayau ke siku. Menyadi dalam Kristus. Pengerindu tu enggau Tuhan nya enda tau enda dibantai ke tua. Pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat. Lalu pengawa nya. Enda tau enda ditemu orang bukai. Tua ngembuan penyayau lalu tua sayau ke Tuhan. Penyayau nya tadi ukai datai ari tua empu. Tang diberi Roh Kudus, diajar Roh Kudus lalu tua nemu bekeni gaya sayau ke Tuhan. Sayau ke Tuhan bisi jalai iya empu, bisi chara iya empu. Nadai siko orang ulih ngenyenangka ati Tuhan ti kitai enda nitihka jaku iya. Nadai siko orang ulih ngenyamaika ati iya enti enda Roh Kudus negu nuan dulu lalu nuan ngerejaka pengawa iya. Nya alai, kitai nemu ba Kolose bab tiga ayat 23, Kerejaka pengawa baka nuan ngerejaka nya ke Tuhan, nama-nama aja. Menyadi dalam Kristus, semua prinsip Tuhan beduduk ba jaku Iya empu. Di luar jaku Tuhan, semua iya enggi Sitan. Nuan enggau aku patut nemu nya, laban utai tu endang prinsip Tuhan. Prinsip nya tadi iya nya jaku Tuhan empu. Amen. Nyadi Roh Kudus nemu sapa orang ti patut diberi iya penemu ti dalam enggau bekeni gaya. Nya tepanggai ba kaul rapat nuan enggau Tuhan. Amen. Munyi ku aku madah tadi, laban dia meh alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Udah ku nyebut tu tadi. Matthew bab enam ayat 21. Ati nuan ba dini, dia meh pengeraja nuan. Enti ati nuan ba Tuhan, tentu pengerindu nuan ba Tuhan, tentu pengeraja nuan ba Tuhan. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu rega patut dibayar kitai iya nya senang aja. Rega ti patut dibayar nuan nitihka Jesus iya nya tu jawapan ne. Nuan enda tau enda mati dalam pengidup lama nuan. Pengidup baru nuan ti diberi Jesus ngagai nuan nya, ti diberi Tuhan ngagai nuan nya, nya meh ulih ngelantangka ati iya. Nya rega iya, ulih ngenyamaika ati iya. Laban rega iya nya tadi iya nya pengidup nuan eh kelama nya enda tau enda diketuka, enda tau enda dibuai ke nya reti nya. Amen. Lebuh kitai agi betubuh masa tu, kitai enda ulih muai 100%. Kitai semina ulih ngetu ke aja. Kitai semina ulih mutus ke aja. Badu ngereja pengawa nya. Bertobat, ku John Pembaptis, ku Jesus keterubah seduai iya ngajar orang. Bertobat perintah Allah Taala udah datai. Perintah Allah Taala nyau semak. Sapa perintah Allah Taala? Jesus laban jaku tauka firman nya udah nyadi mensia diberi nama Jesus. Amen. Lebuh nuan madahka diri empu nuan nitihka Tuhan, rega iya nama nuan udah mati di dalam Tuhan. Pengidup lama nuan udah nadai. Semua utai ke ngasuh Tuhan tu ringat ba dalam pengidup nuan, tauka sikap nuan, chara nuan bejaku semua utai ke lama-lama ditinggalka magang-magang tau, diputuska magang-magang. Terima meh, ada meh baru dalam roh. Baka nya iya. Nya rega iya. Nyerahka pengidup lama dipantangka ba kayu regang. Sapa nyadika piring ti idup menyadi dalam menyadi dalam Kristus iya nya Jesus empu. Jesus meh nyadi piring ti idup ti bebau rengut ke Tuhan laban iya mati ke nuan enggau aku. Nya alai Tuhan enda tau enda baka nya mega ngaga pengawa nya ngagai orang bukai. Tang Tuhan enda ulih alu terus ngagai orang bukai enti enda tua ngembuan nya, penemu nya, kuasa nya diturunka ba pengidup tua nengah Roh Kudus. Tua enda ulih ngereja nya. Mesti ka ari atas baru iya ngagai pengidup tua. Kaul rapat kitai enggau Tuhan. Amen. Nya meh rega iya nitihka Jesus. Nyadi aku nampung tu baru dia tadi kitai madah pasal ati. Ok ati tu semina siko aja ngempu iya nya Tuhan Jesus. Tang ti dua iko orang betakhta dalam ati nuan. Nuan deka membenci siko lalu sayau ke siko. Baka aku udah madah tadi. Amen. Nyadi reti iya nama utai baka nya? Reti iya nuan enda tau enda nama nya berabis-abis nuan. Amen. Aku nekan ke baru. Pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat. Abis magang-magang nya. Indah Jesus pun bisi madah dalam firman iya, Enti nuan deka tetemuka aku, giga aku enggau pengabis ati nuan, giga aku enggau pengabis runding nuan, giga aku enggau pengabis semengat nuan, dia nuan deka tetemuka aku, ku iya. Ji peratika syarat iya dia. Enti tigi iti tu nadai ditemu siti, dua iti ja temu siti nadai, nyadi dalam Kristus enda ulih. Mesti ka tiga-tiga. Nya meh rega iya nitihka Jesus ku aku ditu tadi laban tajuk kitai rega ti patut dibayar tua lebuh tua nitihka Jesus. Nyadi ba ayat nya tadi pan madah nitihka Jesus iya nya pengidup nuan empu. Nuan enda tau nak mati. Amen. Enda tau nak mati. Barang sapa nyebut diri empu Kristian tang iya enda mati dalam pengidup lama. Iya bula baka ke meda cheremin ayu aja, munyi ku Jesus. Tiap orang madah diri empu iya beriman, lalu tiap orang madah diri empu iya endang Kristian, enti iya bedau mati dalam pengidup lama iya, tauka ke aku madah lagi pengingin tubuh, iya bula, iya nipu diri empu. Anang agi kitai ke pengajar, ukum kitai berat agi. Amen. Kitai neruska baru. Siti bilik dikembuan siku orang, baka ku madah tadi, iya nya semina Tuhan Jesus aja. Tuhan Jesus ngai diduaka nuan. Ku iya madah ditu, anang ngeduluka indai apai, saudara ma saudara mara, cousin nuan, anang ngeduluka nya. Tang utamakan Tuhan dalam semua utai. Giga meh perintah Allah Taala semaya iya deka ditambah ngagai nuan. Berekat iya deka ditambah ngagai nuan. Nyadi, nuan enda tau enda nukar pengidup nuan. Pengidup ti lama deka ditukar enggau pengidup ti baru. Pengidup ti lama enda ulih ngenyamaika ati Tuhan laban nya semina ngingatka Tuhan iya dipantang bagai regang. Kingat, Isaiah bab 53 dia iya madah semua ukum ti patut enggi kitai. Ukum nya ti patut diengkah ke ba nuan, tang ketegal penyayau ukum nya diengkah ke ba aku. Nyadi aku enda tau nak mayar rega nya iya nya ok tu iya. Iya nya dinga manah-manah. Tuhan mayar nuan, Tuhan meli nuan ngena nama? Nama rega iya? Nama rega tauka berapa rega iya? Berapa jumlah iya? Nama reti rega nya? Lebuh iya meli nuan ngena darah iya, ulih dikira nuan ke rega nya? Enda ulih. Reti nya nuan ukai orang ti sengapa, nuan orang serega, nuan anak Tuhan lalu nuan ukai orang biasa-biasa. Semua nya mentaliti kitai. Enti nya utai keka nuan, nya meh penyadi nuan bisi dipadah ba firman Tuhan. Enti nuan ngasaika, oh aku tu begetu aja, oh aku tu bekenya aja. Bekenya meh nuan. Tang enti aku madah diri empu ku kuasa Tuhan udah ba aku, semaya iya udah ba aku, aku claim janji Tuhan dalam nama Jesus tu, utai nya deka nyadi. Kunchi iya, iya nya beriman. Lalu rega iya, iya nya nuan deka mati dalam pengidup lama nuan. Reti nya nuan atau enda nyerah diri sepenuh iya. Kusung pengidup nuan lalu diiri enggau pengidup ti meruan belama-lama iya. Lalu Roh Kudus aktif idup tauka ngereja pengawa ba nuan enggau aku. Amen. Nyadi pengidup lama nya enda tau enda dibuai, diberi enggau pengidup ti baru menyadi dalam Kristus. Iya nya pengidup ti meruan belama-lama iya ti diterima kitai ari Tuhan. Nya meh kitai nemu nya meh prinsip Tuhan. Semaya Tuhan nya, berekat Tuhan nya, semua utai di dalam jaku iya nya magang dikumbai aku prinsip Tuhan. Amen. Nuan enda tau enda tau enda nemu tu. Tu penting ngambi lebuh kitai meratika orang ngajar semua nama nyadi kitai nemu bekeni gaya aaa prinsip Tuhan tu bejalai. Enti nitih kiamat aku madah ngagai kitai Roh Kudus ti meri nuan penemu nya ai ke amat. Lebuh Roh Kudus meri nuan penemu dia nuan ulih ngasaika penemu siko nya nangkat ni dalam Tuhan, penemu siko tu nangkat ni dalam Tuhan. Nuan ulih ngasaika iya sapa ti ngembuan penemu ti dalam agi laban Roh Kudus bekereja. Amen. Nyadi tuan atau enda nemu nya asas iya aja nya. Nombor dua ayat ba 27. Barang sapa enda ngesan regang diri empu lalu nitihka aku enda tau nyadi murid aku. Kitai pulai baru ngagai nyadi murid aku. Baka kitai juak kitai tadi baka aku madah rega nitihka aku iya nya Jesus. Barang sapa enda ngesan regang diri empu lalu nitihka aku enda tau nyadi murid aku. Amen. Regang nya iya nya tanggungjawab nuan enggau aku. Apabila jaku Tuhan tauka lebuh jaku Tuhan disebutka ngagai nuan lalu nuan mereti nuan ninga nuan ngerejaka pengawa nya reti nya perintah Allah Taala udah datai ba nuan. Amen. Ngesan regang diri empu lalu nitihka aku nya iya nya ukai semina tua ngelala Tuhan, ukai semina tu beriman. Tua ngerejaka pengawa iya. Mutus ati biar mati. Mereti kitai. Ngesan regang nya iya nya tua enda tau enda belematika jaku Tuhan siang enggau malam. Belematika jaku Tuhan siang enggau malam. Nyadi nya meh tanggungjawab kitai nyadi murid Tuhan. Tua enda tau enda nitihka ketuai tua. Dan lebuh tua enda nitihka ketuai tua, reti nya tua nitihka ketuai orang bukai. Menyimpang tua ari jalai Tuhan, tua deka secara automatically tua nitih jalai Sitan. Debuai nuan nama Tuhan, boring jaku Tuhan tu ku nuan. Dia pride ba dalam tubuh nuan. Nuan deka tinggi ati. Nuan deka ego. Kitai deka nganu orang. Semua sifat sitan masuk magang. Nama Tuhan udah dichabut. Firman iya nadai agi ba nuan. Laban nuan udah madah boring ku ninga jaku tu semua tu. Lidah nuan berkuasa panjai nya panjai cerita nya. Okay kingat okay. Anang sengapa ti disebut kitai mih dalam Kristus. Ngaika ke munyi ku aku mangkung pala diri empu. Lidah tu iya mit iya ulih munuh orang. Kitai semua nemu nya. Nyadi nuan enda tau enda nemu. Amen. Enda tau enda. Ngeregang diri empu lalu nitihka aku, ku iya ditu. Nama utai ke diregang nya? Nyadi dalam Kristus, selain ari nya tadi iya nya pengingin tubuh nuan. Pengingin tubuh nuan, kitai nemu semua nya iya nya pengingin tubuh kitai, chuntoh iya, agi ingat kitai lebuh masa nama nya Lebuh maya Moses niki ngagai Gunung Sinai 40 hari 40 malam, dia uhh saudara iya Aron tinggal di baruh enda tau niki bala orang nya. Enti bala sida nya niki magang semua iya deka mati. Iya ke ulih niki iya nya Moses niki lalu diau ba atas din nyadi dalam Kristus. Dia Tuhan deka meri iya sepuluh ukum Allah Taala tauka kitai nyebut nya tadi iya nya sepuluh ukum Moses nya. Nama ku iya dia tadi iya nya anang beleman, anang bula, anang besasi bula, anang begendangka nama Tuhan sengapa menghormati apai indai kitai. Amen. Semua ti ketulis iya dia enti tuan nimpang ke iya reti ku aku tu tadi iya nya mutar ke iya. Baka sepuluh ukum nya tadi, anang bula, tua nyu bula. Anang begenang ke nama Tuhan sengapa, tua nyu sengapa tai ke sebut. Anang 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 gila bini anak orang semua utai tupi orang nya tua nyu gila ru kiba kanan tua. Mereti kitai. Nya pengingin tubuh. Utai ke ditulis Tuhan ba batu nya nunjukka pengawa nya udah dikerejaka kitai. Amen. Tuhan nemu agi ari kitai. Runding enggau ukai runding mensia. Ukai baka mensia. Amen. Standard iya tinggi standard iya. Nyadi nuan enda tau enda ngerekang semua utai nya. Nuan enda tau enda mantang semua utai nya. Dalam nama Jesus. Mutuska semua utai nya. Nya alai enti tuan meratika amat amat menyadi dalam Kristus. Au. Selain ari nya, tuan ulih meratika nama nya utai ke dikinginka tubuh, utai dikinginka mata enggau temegahka pengawa kitai empu nya. Nya nature tauka sikap kitai ti bedau ngelala Tuhan. Kitai ulih meratika nya ba satu John bab dua ayat 15 datai ke 17. Ku iya madah dia, anang angkunka dunya tauka utai dunya. Ti kita angkunka dunya, kita enda angkunka Apai. Laban semua utai di dunya tu, ku iya madah, utai dikinginka tubuh, utai dikinginka mata, temegahka pengaya ke ditu. Amen. Ukai pengawa temegah ke pengaya. Terang-terang iya udah madah ditu menyadi dalam Kristus. Ukai datai ari Apai tang datai ari dunya. Lalu dunya enggau pengingin iya deka lenyau, tang orang ke ngereja peneka Allah Taala deka idup belama-lama iya. Menyadi dalam Kristus semina ti giti tu aja dikinginka tubuh, dikinginka mata enggau temegahka pengaya. Kitai nemu nama reti utai tu nyadi dalam Kristus. Tubuh kitai iya nya mata kitai, kitai nemu ti kitai meratika enggau manah ne baka baka Hawa tu iya meratika buah ke kena dasuh dempa Tuhan nya tadi tang seduai dia kena tipu Adam enggau Hawa. Daripada dikinginka mata perati ke baka nya. Ingat, mata kitai tu iya nya pintu roh. Enda enda ingat. Amen. Nama-nama ti daripada tua iya ke ba diatu ulih meri kesan ngagai alam roh. Amen. Nya mereti utai nya disebut ku pintu. Utai bukai ulih masuk dalam. Ari dalam nya tadi nyadi utai bukai. Kitai nemu semua utai tu. Tang taja pen nya enda ulih di difahami tauka dimereti kitai 100% tang udah ditulis. Mata kitai tu iya nya pintu aaa nama nya pintu roh. Mayuh teka disebut aku ditu iya nya dikinginka tubuh kitai. Siti da agi nya temegah ke penga temegah ke pengaya kitai. Kitai nyu tinggi ati laban kitai ka bempu utai menyadi dalam Kristus. Ketegal tu bempu ku utai salah, ketegal pengingin tua salah dia tua deka diukum. Nya nya alai tinggi ti tu endang sigi amat amat nyata aku udah merati ke nya lalu aku udah ngasai ke iya. Tinggi ti tu endang sigi amat nyata iya nya dikingin ke tubuh, dikingin ke mata lalu temegah ke pengaya. Menyadi dalam Kristus. Nombor tiga, nya alai, baka nya mega nadai siku kita tau nyadi murid aku enti kita enda ngelekaka semua reta tengkira kita. Tu enda semua orang ulih tu. Ngelekaka reta tengkira kita. Nyadi iya ke siti nyin iya bisi madah indai apai saudara mara. Nyadi iya ke diatu ke nombor tiga tu iya madah ditu iya nya. ngelekaka semua reta tengkira kita. Laban, reta tengkira nya siti ari utai ti penting dikena kitai ba dunya. Nyadi Jesus nemu utai nya amat penting laban utai nya dikena kitai sehari-hari deh. Iya nemu enti siku orang nya nadai aku, tentu iya deka ngelekatka ati ba utai ke dipeda iya, utai ke dikemisika iya, utai ke diberekat aku ngagai iya. Jesus nemu nya alai iya madahka bansa tu, Kita enda ngelekaka semua reta tengkira kita. Nadai siku kita tau nyadi murid aku, ku iya madah. Menyadi dalam Kristus dalam pengidup kitai enti kitai enda ngengkah Tuhan tu nombor satu, reti nya bisi utai ngelamun ati nuan, bisi utai narit ati nuan ti ngasuh nuan menyimpang ari destinasi ti patut ditujuka nuan. Laban Roh Kudus semampai ngemataka nuan. Mata Tuhan semampai 24 jam nyadi uhh nama nya nyadi CCTV au nyadi CCTV ke kitai semua. Kadang-kadang kitai madah diri empu ku nadai orang meda aku tang Tuhan mata iya nyata dalam pengidup kitai. Amen. Nya alai tuan ulih bechiping munyi ku aku tadi enda ulih betuai kedua tuan. Ti tuan mereti ke amat amat ba Matthew bab enam ayat 24. Nadai orang ulih betuai kedua iko tuan laban iya deka begedi ke siko lalu rindu ke siko tauka angkun ke siko lalu mechat aku mechat siko. Kita enda ulih betuai ke Allah Taala enggau duit. Pilih siko aja reti iya menyadi dalam Kristus. Nyadi ke pengujung iya awak ke mata nuan nyadi mata Tuhan. Awak ke runding nuan nyadi runding Tuhan menyadi dalam Kristus. Lalu awak ke juluk ati pengeka nuan sebaka enggau Tuhan. Nya meh utai ti paling penting amat menyadi dalam Kristus. Nyadi pelaba ka aku kitai nemu rega patut dibayar iya nya rega pengidup enda tau nak dibayar enggau pengidup. Mereti kitai pengidup Tuhan udah diberi ngagai nuan. Nuan nuan pan meri pengidup nuan ti lama ngagai Tuhan mega. Nyadi utai tu beputar bepusin utai tu. Ti ne pia utai tu ngai nyadi. Pengidup mesti ka ditukar enggau pengidup, seput mesti ka ditukar enggau seput. Semua te tu enda tau nak tukar magang. Amen. Nyadi nya meh rega iya nitihka Jesus. Nuan enda tau nak mati dalam pengidup lama nuan. Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Tuhan memberkati. Amen.